Nws thaiv paub fav theem nws li. Kuaj tso YouTube, tus npawg tab npawg thaiv tus, muab kuaj tso YouTube, coj rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws seb. Tis xav ntaus mas tuaj ntawm lub ntaus pub khoob xwb ntaus tsis poob nyiaj li. Thaiv ntaus qha ntaus los nkeeg kaiv kawg li. Tus npaim tuaj ntawm taav ib sab txeem taav ib sab ko. Yog ntawm taav ib sab mas. Kaiv u. Ua koj moog txhuam taav txaav zog li lug lo los. Ua koj moog tsis lo. Ua koj ces tsuab lawv mws npaj li. Koj twb tsis lawv mws npaj, koj twb tsis lawv mws npaj xwb ces twb tuag los. Pov dlua, pov dlua, pov dlua tus qw.